Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Hello everyone, welcome back to Thai Top Words. I'm Jay, and today we'll be doing 10 words you need to know at the airport. Okay, let's get started. อาคารผู้โดยสาร Terminal ฉันจะรอคุณที่อาคารผู้โดยสาร 2 I will wait for you at Terminal 2. Actually, if you can't remember this word, you can use the English word terminal to refer to this word too. Like you don't have to say อาคารผู้โดยสาร you just simply say terminal. So it will be ฉันจะรอคุณที่ terminal 2. I will wait for you at terminal 2. รับกระเป๋า luggage pickup จุดรับกระเป๋าอยู่ที่ไหน Where is the luggage pickup point? รับกระเป๋า Actually รับ is a verb means like receive something and กระเป๋า means bag or your luggage. So together it's like luggage pickup, like your luggage, the point where you get the luggage. I mean, like in English, I know that you can ask where is the luggage pickup or where is the luggage pickup point. You don't need to add the word point there. People know that you are talking about a location, like luggage pickup. However, in Thai language, if you say รับกระเป๋าอยู่ที่ไหน people will get confused because this word is actually a verb plus an object, right? So it doesn't make sense. It doesn't represent a place or a location. So you have to add the word จุด which means point to this word to make a location. So it will be จุดรับกระเป๋า luggage pickup point. ตั๋วเครื่องบิน plane ticket. ฉันซื้อตั๋วเครื่องบินผ่านทางอินเทอร์เน็ต I purchased my plane ticket online. ตั๋ว means ticket. เครื่องบิน means plane or airplane. So together it will be plane ticket. เที่ยวบิน flight. เที่ยวบินจะออกในอีก1 ชั่วโมง The flight will leave in 1 hour. I think this phrase you hear it often at the airport, right? เครื่องบินจะออกในอีก1 ชั่วโมง เที่ยวบินจะออกในอีก1 ชั่วโมง And if you hear this, then you know that you have to be hurry. ขึ้นเครื่องบิน board ถึงเวลาขึ้นเครื่องบินแล้ว It's already boarding time. So board means ขึ้นเครื่องบิน So if you want to say เวลาขึ้นเครื่องบินIt is boarding time, so you add the word เวลา in front. เวลา means time, so เวลาขึ้นเครื่อง boarding time. ประตูทางออกขึ้นเครื่องบิน boarding gate. เจอกันที่ประตูทางออกขึ้นเครื่องบิน Let's meet at the boarding gate. ประตู means door. ทางออก means exit. ประตูทางออก so it like exit way ขึ้นเครื่องบิน so an exit way to get on board เครื่องบิน actually means airplane you see so together ประตูทางออกขึ้นเครื่องบิน a boarding gate but it's very long even for Thai people I feel like it's very long no one will say that hey เจอกันที่ประตูทางออกขึ้นเครื่องบิน I mean it's too long so normally we just say เจอกันที่ boarding gate Like let's meet at the boarding gate. We just use the English word. Sometimes we don't even say boarding gate. We just say gate because at the airport when you refer to gate, it means boarding gate anyway. So like for me, I will say เจอกันที่ gate นะ Let's meet at the gate. So like that's all. It's very short and very easy to understand. ช้ากว่ากำหนด delayed.เที่ยวบินนี้มาถึงช้ากว่ากำหนด The flight is delayed มาถึง means arrive ช้ากว่ากำหนด is like it's slower than expected or slower or later than it is scheduled
ช้ากว่ากำหนด means it is a bit slower or later than it is planned or scheduled. So together it means it is delayed. And oftentimes we just use the word delay, like เที่ยวบินนี้ delay. This flight is delayed. You can use either way. So you can say เที่ยวบินนี้มาถึงช้ากว่ากำหนด or เที่ยวบินนี้ delay. It means the same thing. The flight is delayed. บินขึ้น take off. เครื่องบินจะบินขึ้นในอีก20นาที The plane will take off in 20 minutes. I don't know, when I get on the plane I just like sleep or find a movie to watch. ลงจอด land. เครื่องบินจะลงจอดที่สนามบินตอน4 ทุ่ม The plane will land at the airport at 10 o'clock at night. In Thai language, we count the time. For night time, we have different way of counting, so that's why we use 4 ทุ่ม, like we use 4. Actually, it starts from 7 o'clock at night. We count as 1 ทุ่ม 1, then 2 ทุ่ม 2 is like 8 o'clock at night. 3 ทุ่ม is like 9 o'clock at night, and 4 ทุ่ม is 10 o'clock at night. Yeah. จอง reserve. ฉันจองตั๋วผ่านบริษัททัวร์นี้ I reserved the ticket via this travel agent. I have never booked or reserved my plane ticket via any like travel agent. I mean, like we have the internet, so why do we have to do that? I mean, you can do it by yourself. How about you guys? Like, just let me know if you still like reserve the ticket via any agent, and why do you do that? I really want to know. Okay, and that is the end of today. So when you go to the airport, which word or phrase you think is the most useful, or which word or phrase you have heard it before? Just let me know in the comment below. And if you like this video, don't forget to like and subscribe to our channel. Also visit our website at thaipod101.com to learn more Thai. And see you next time. Bye bye. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.